«Яруунын залуушуул» гэһэн хүдэлөөнэй хабаадагшад оюутад ябахадаа ехэ юумые туйлажа шадаа. Олон түсэлнүүдые бэелүүлжэ, залуу эрхэтэдые нэгэдүүлжэ, бата бэхи бүлгэм байгуулһан байна. Байгша ондо энэ хүдэлөөн 25 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэхэнь. Энэ хүдэлөөн 2000 оной октябриин 30-да Яруунын аймагай захиргаанай толгойлогшо Баян Жигжитов, Улаан-Үдэдэ Яруунын аймагай захиргаанай түлөөлэгшэ Жамьян Цыденовэй үүсхэлээр байгуулагдаһан юм. Залуушуулаа суглуулая гэжэ хөөрэлдөөд лэ. Бидэ институт бүхэндэ Яруунын студентнүүдые суглуулжа, хөөрэлдэжэ, институт бүхэнһөө нэгэ-нэгэ председателиин выбиралаа һэн аабза даа. Иигэжэ Яруунын залуушуулай эдэбхитэй, ехэ үрэ дүнтэй ажал эхилһэн. Үнгэрһэн 25 жэлэй туршада тэдэ аргагүй ехэ ажал ябуулжа, олон тоото хэмжээ ябуулгануудые үнгэргөө бэлэй. Тэдэнэй нэгэн тухай хүдэлөөнэй гэшүүн Эрдэни Дымчиков хубаалдаба. Эгээл ехэ юумэ юу хээбди гэхэдэ, «Ерээдүй манай гардаг» гэһэн нэрэтэй залуушуулай фестиваль 2003 ондо июлиин 11-һээ 13 болотор юун соо хээбди, Эгэтын адагта, юунэй, Эгэтын эрье дээрэ, Эгэтын голой эрье дээрэ юунүүдые, майхануудые хуу татаад нэгэ лэ, табяад нэгэ лэ. И тиигээд манай стадион дээрэ гурбан үдэр соо фестиваль хээбди. Аргагүй ехээр үнгэрөө, 600 залуушуул ерээ, бүхы манай юунэймнай, Яруунын аймагай. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ 2005 ондо тэрэ фестиваляа дабтаа һэмди. И зургаа онһоо эхилээд нэгэ лэ бүхы аймагуудаар энэ фестивальмнай ябажа эхилээ. Общий дээрэ 13-дахи болоо энэ фестивальмнай. Тиигээд тэрэмнай бүхы, бүгэдэ манай Буряад Уласай фестиваль болоо. «Молодёжь Яравны» хүдэлөөн хадаа нэн түрүүн залуушуулда һонирхол түрүүлнэ, тэдэниие дүтөөр харилсуулна, ерээдүйдэ шадабаритай болохо арга боломжо олгоно гээшэ. Хэдэн жэл соо эдэнээр ябажа, олон юумэндэ һуража, олон юумэ мэдэхэ боложо, олон хүнүүдтэй танилсажа, ехээр бүхы наһанайнгаа нүхэдүүдтэй болооб гэжэ һанадагби. Тиигээд тэрэ мэдэһэн, тэрэ сагта мэдэһэн юумэмни мүнөөшье хүрэтэрөө намда хамһалсадаг гэжэ һанадагби. Үнэхөөрөөшье ехэ һургуули гараабди. Эгээл энэл хүдэлөөн Буряадаймнай бүхы аймагуудай залуушуулые нэгэл адли бүлгэм байгуулхыень уряалһан гээд тэмдэглэлтэй. Намсалма Борбонова, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ.